Ada orang tua ngasup mereken kekelengen nandangi anakna si 10 kalak. Tapi si 10 kalak la ngasup ngkelengi orang tuana si sada. Je rusur si begi, tapi kira-kira si antusi nge kira-kira enda. Ya. Adi kuperdiateken, arah enda banci siidah, maka i bas jaman gundari, lalan kita enda enggo sipake egoista. Ya, keegoisen, kehebaten, ape ka misalna kita manajer i bas sada perusahaan. Kita enggo S2, S3. Ya. Bicara lit pe pedah orang tua man banta, iya, enggo me nande. Enggo pe tua-tua aku, lalap denga pe ajarkenndu, mela pe kita, nindu ka misalna. Ya. Tapi adi misalna orang tua mereken pengajaren denga man banta, puji Tuhan. Sebab melala denga kepeken, banci kataken adi jaman gundari enda, lo para kerna Covid enda. Sope denga Covid pe, melala nge anak-anak si SMA denga, SMP denga, lanai ia erbapa ras ernande. Kita, enggo pe kita misalna sentabi aku man bandu kerina. Enggo pe kita berumur 40 tahun, 45 tahun, tapi lit denga orang tua, puji Tuhan e. Ya, puji Tuhan. E makana adi kuperdiateken bas budaya pe, budaya kalak Karo, kerna mehamat nandangi orang tua enda rusur nge itekanken, ya. Itekanken. Engkai makana i bas budaya kalak Karo itekanken kal mehamat nandangi orang tua, erkite-kiteken orang tua e me wakil Dibata. Ya, wakil Dibata. Janah adi siperdiateken ka, i bas filosofi kalak Karo pe lit, misalna, ya, agak lari kubaba sitik istilah filosofi kuan-kuan si rusur sibegiken, mehamat man kalimbubu, metenget man senina, metami man anak beru. Ya. Adi kuperdiateken i jenda, kata mehamat sejajar ia ras kalimbubu, sejajar ka ras orang tua. Ya. Dua posisi enda e me kalak si banci kataken ia iimani paksa jaman agama si pemena, ia me wakil Dibata. Ya. Jadi, adi siperdiateken bage, kira-kira kai kin mehamat? Ya, mehamat. Rusur enda sibelasken, mehamat. Apakah mehamat e hanya cukup kira-kira asal jumpa ras orang tua, ya, hormat kepada nande ras bapa, nindu ka bagena misalna? Apakah bage hormat e, mehamat e? Apakah mehamat e cukup ngenca kam ngirimken sen, misalna, ku rekening seninandu si kuta? Kepeken mehamat enda luas cakupenna. Artina mehamat ningen e kita harus dengan tulus, ya, memberikan perhatian nandangi orang tua, kekelengen, ya. Sebab orang tua adi siperdiateken grafik psikologina kepeken bagi kurva apa, model belanga, ia model adi kita umur anak-anak, menanjak, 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 enggo ka sejajar ia ras anak-anak. Man tami-tamin. Aku kuperdiateken orang tuata bas Yapos, 6 bulan kami jah marenda magang. E makana kueteh nge gua karakter orang tua, adi enggo kira-kira umur 70, adi 65, 60 e, megegeh denga ia. Kataken pe Saitun lo bagi ia nggit kataken Saitun. Ya, biasana bage kuidah. E makana i bas kata Dibata si sendah pe situhuna enda sada persinget man banta. Sebab i bas pengajaren agama, baik agama Jahudi, agama Muslim, ya, agama tetanggata, Hindu, Buddha, enda mengajarken kerna ajaren kerna mehamat nandangi orang tua. Salah sada ndai enggo ituriken i bas Matius 5 enda, i ja ndai siperdiateken ras sipergermetken. Maka Jesus menegur guru-guru agama ras kalak Parisi. Engkai makana itegur Jesus? Padahal adi siperdiateken ndai latar belakang ceritana, situhuna guru-guru agama enda nge atena nidingi Jesus, tapi kepeken ia kena siding. Ya. Erkite-kiteken iidah, maka kepeken kata Dibata, ya, kata Dibata, ntah pe firman Tuhan si rusur ipersingeti man kalak enda, apai ka kalak enda seorang ahli, ya, ahli i bas agama, ya. Banci kataken guru-guru agama enda seri nge jenjangna, pertua diaken, pandita, ya, seri jenjangna, ya. E me kalak si meteh aturen, kalak si meteh kata Dibata. Uga makana kata Dibata e igedukken. Ya, igedukken. Artina adi nina Dibata ndai i bas Keluaren 20 ayat 12, jelas katakenna je, "Nuriken mehamatlah man bapandu ras nandendu, gelah banci kam ndekah nggeluh i bas negeri si Kubereken man bandu pagi." Ena me pedah pelimaken i bas 10 pedah Tuhan. Janah ndai pe ipersingeti i bas ayat kata Dibata i bas Matius 15 ena ndai, ya. Lit denga kaitenna, lit denga. E makana adi simulihi ka ku bas penungkunen, engkai makana kita harus mehamat? Si kepeken, erkite-kiteken orang tua si negu-negu kita. Adi ukur-ukuri, orang tua mulai tantangna kita tubuh i bas rumah sakit ntah pe bidan i kuta marenda. Mungkin kita labo nari inget, tapi orang tua nuri-nuri man banta, e cukup membanggaken akap orang tua e. Aminna gia mesui iakapna paksa si e, gelahna banci kita lahir ku doni enda. Melala biaya. Umumna bas jaman genduari, bage tubuh langa bo tentu sehat walafiat me bage. Lit deba masuk inkubator. Ya, ukur-ukur min, adi enggo masuk inkubator, piga puluh juta nge biayana. Langa kam penukur susuna. Aku anak i tengah jabu, tahun 2017 lahir, sengget kel aku nukur susu. Ya, asa gundari pe yang perban e lalap susu si man tukuren, lanai aku sengget. Adi tantangna merenda, sengget kel. Sada kaleng e ergana 250, BMT Platinum, ya. Ya, ngeri e ergana, erga susu. Jadi adi ukur totalken kerina, bagi ndai lit Mamreta ngerana, kerina itotalken e labo terulihken nandangi orang tua. Ya. Lanai bo terulihken. Apai ka misalna adi lit kita marenda si gutul. Gutul dalam pengertian gutul anak-anak, labo gutul kalak dewasa. Gutul anak-anak, misalna uang buku matematika, Mak, uang buku bahasa Inggris, Mak, uang buku berhitung, Mak, LKS bahasa Inggris, Mak, ningen. Padahal sada bukuna e. Padahal, ya, banci kataken, la pe misalna sitokoi nandeta, adi jujurlah kita, "Ih, nukur goreng kel ateku nande, nukur goreng kel ateku bapa." Bereken orang tuata e nge situhuna, ya. La pe kita tokoi. Tapi adi ikutken ras total kerina, labo terulihken kerina. E makana banci siidah, maka lit telu hal si banci siidah i bas Matius 5 enda, si pemena lebe, guru agama ras kalak Parisi reh guna ndarami persoalen. Nidingi Yesus alu make aturen tradisi agama. Ikatakenna ndai i bas ayat 2, "Engkai maka ajar-ajarndu la ngikutken adat istiadat ninita, ope denga man?" Ya. Si peduaken, Jesus meteh maka ia nyidingi, ietehna sekalenda kalak Jahudi ndai reh hanya untuk ndarami kesalahen. Tapi kepeken la ieteh kalak Parisi, makana lit i je, ya, unsur-unsur kelemahan kalak enda. E makana ulihken Tuhan Jesus ka, ya, kam marenda, ya, kam si meteh undang-undang, elukkenndu undang-undang e. Kam si meteh aturen, geldokkenndu aturen e. Si peteluken, pekulah-kulah. Adi kuperatiken i jenda, bahasa Karo sehari-hari ndai enggo iogeken Mamreta. Lit munafik nina, penuh kepura-puraan, ya. Adi istilahna i bas kepura-puraken enda, ya, tempa, ya, tempa. Adi bas jelma nterem e, mulih kal tempa. Mejingkat idah. Tapi kepeken arah pudi, seri ka nge bagi kita misalna dalan-dalan Pak Parapat. Ya. Adi kita dalan-dalan Pak Parapat, kira-kira kai si banci sibuat luah janari? Tentu mangga udang me bage, si idah mejile je mangga udang ndai. Kira-kira mejile tah lang kerina? Langa bo tentu. Ya, mangga udang e idah nge tatapen darat nari mejile, megersing ka, merim ka, uga pe ntabeh sekari rumah ipangani ninta, kepeken seh i rumah, sada itaka kerina kepeken mantakan piah dungna enggo macik kerina. Jadi enda me kataken kalak munafik pekulah-kulah. Janah ikataken Tuhan ndai i bas ayat 9, la lit ertina isembahndu Aku. Kalak si pekulah-kulah la banci iperhitungken i lebe-lebe Dibata. Sebab Dibata la ngena atena kalak si pekulah-kulah. Tentuna arah enda, ya, senina Mamre si kelengi Tuhanta Yesus Kristus. Kai si banci sisimpulken arah kata Dibata i bas wari sendah? Si pemena lebe, mehamat ertina labo terjeng asal jumpa ras orang tua, si bereken sen, si bereken luah. Tapi mehamat ningen e cidahken kekelengenta nandangi orang tua. Ya, aku lit sada pengajaren bas orang tua, mulai lit merenda, istilahna, bapak ma anak sintua i bas jabu, waluh ia sembuyak kerina. Jadi, i bas pengajaren orang tua rusur megati ibanna man kami, ibabaina kami ku ingan pusara nini Tudung, nini Bulang. Ya, ku ingan pusarana, kuburenna, e makana, ya, turikenna bage. Gelahna banci kari icontohken, iikutken kena contoh enggo si kubereken enda man bangkena, tanda menghormati nandangi orang tua nina. Ya, mulai pekena-kena kuburna, sebab adi irungguken maun-maun la ersada ari ras senina, ras turang, akhirna sisada ngenca kita pekena kubur ndai. Bage kap si terjadi bas konflik bas keluarga. Bagi ndai nina Mamreta ka, i bas orang tua sakit e pe kari sidalihen kita. Ya, adi orang tua sehat, ise pe ngasup. Tapi orang tua sakit, lanai bo lit je anak ndai. Piga-piga ngenca, e pe lit denga ukurna erkite-kiteken keleng denga atena nandangi orang tua. Ya, si peduaken, hubungan anak kepada orang tua bukan berdasarkan masa lalu. Adi bahasa psikologina nina luka batin. Ya. Luka batin. Aku melala kuidah enda. Enda kisah nyata ya, kisah nyata. Lit sekalak anak si banci kataken enggo hebat ia. Ya. Enggo mejile, pendahinna pe enggo mantap, ya. Sekalak serayan Tuhan ka, mantap pokokna. Tapi erban tingkah laku, istilahna mereken kekelengen nandangi bapa, nande, banci idah uga ia. Ya. Uga pe bagi istilah kami merenda sanga aku anak perana bas Deli Tua, uga pe karakter orang tua e la terpake. Uga pe jahatna orang tua e, selaku kita anak, tetaplah siban si mulih. Ula nari ungkit-ungkit masa lalu. Masa lalu cukuplah ikubur. Gelah alu bage banci orang tua e tetap sikelengi. Aku kuperdiateken orang tua si lit i bas Yapos, masih teh Yapos, Yapos, ya, i ja rata-rata banci kataken lalan labo kalak GBKP si masuk ku bas. Rata-rata, ya, labo sieteh uga ku latar belakang keluargana. Sebab deba, ya, lit misalna idah Mamre, ntah pe Moria, Simpang Selayang, itaruhkenna ku Yapos, perban idahna mampa-mampa, lit ka arah Belawan ka, lit ka, piah dungna enggo pulung kalak enda bas Yapos. Ya. Jadi, adi siperdiateken je, adi kuperdiateken, i ja nge kerina anak-anakna. Aku yakin, anak-anakna e kalak hebat kerina, labo lit la hebat. Tapi engkai makana peturutna bage? Je kap si kuperdiateken, mungkin saja akibat luka batin, ya. Melala enda, ya, melala. Ya. Adi kuikuti ka cakap orang tua, kesaksian orang tua, adi turiken orang tua arah Kuta Maliah nina, adi kami nai, ya, adi kami nai, sanga iajarken orang tua kami e, la pang kami, jerleng kami orang tua e, pasti kami mungkuk bagenda nina. Nendu gundari, anak-anak jaman gundari, asal ajarken ketem. Bage ka anak-anak e, piah dungna naik emosita, enggo naik emosita, turah asam uratta. Saja adi lit asam uratndu, ula lupa kam mangani kenas ya. Ya, salah sada tambar. Adi panganindu kari tablet-tablet si ah ndai, si sekali panduah ndai, tak lupa aku gelarna, panduah ndai minter kesip banna, ah banci serangna ku jantung. Makana melalah kam mangani kenas. Adi banci, adi lit asam lambungndu, ope denga man, ope denga panndu kenas ndai, manlah kam lebe. Obat salah sada. So, enda aku enggo kualami asam urat, amin agi guna denga aku. Enca kupangani ah ndai, enggo sehat, asa gundari langa pernah kambuh, ya. Janah adi perdiateken ka ndai i bas 2 Samuel 18, ituriken i jenda sekalak anak. Ise anak e? Absalom, si ersura-sura munuh Daud. Uga kedungenna? Mate. E maka enggo pas bagi nina i bas pustaka, Ulangen 27 ayat 16, "Dibata numpai tep-tep kalak si la mehamat man nande ras bapana." Ya. E perlu kal ajarkenndu ena man anak-anakndu, ya. Gelahna ia pe mehamat man bandu. Ya, sebab bas kitab Ulangen e situhuna pengajaren arah Tuhan Dibata nari man anak-anakna. E makana senina Mamre si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, i bas HUT Saitun pe-29-ken, tema "Hamatilah orang tuandu." Ya, mari ras-ras kita mengkoreksi uga perbahanenta sedekah enda nandangi orang tuata. Man bandu si lit denga orang tua, coba koreksi. Koreksi. Ya, pribadi lepas pribadi. Adi lanai lit orang tuata, banci ka misalna la kam lupa ziarah ku kuburen orang tuata. I bas HUT Saitun pe-29-ken enda, enda perlu kal Mamre si notabene memiliki moto, ermediate, erpemere. Me bage motota, perlu erban program. Uga kira-kira si bahan orang tuata Saitun? Apai ka misalna bas paksa gundari new normal. Bagi kami metedeh nge orang tuata GBKP Kuta Male ku gereja, lalap nge asal jumpa ras aku, uga nge kira-kira pendeta, tedeh kal ate kami ku gereja, nina. Saja kukataken man kalak ah, sabar kam lebe, Habibi. Lenga waktuna. Enggo kari lit waktuna, ajak kami nge kam ku gereja. Saja rumah pertuata lebe kam ibadah. Ban kami bas rumah pertua ingan ibadahna. Jadi, tiap wari Minggu enggo je kerina Saitun pulung. Jadi kami pe bage, adi kuperdiateken, gampangen ngaturken orang tua asangken si usia produktif, ya. Adi Saitun, pake maskerndu ningen, tiap wari Minggu la lupa ia make masker. Tapi si produktif ndai, ia kai kin e, Pendeta? Akap ka pe kita Medan nari, kita pe juma ku rumah, ke juma ku rumah. La lit Covid ku juma, nina. Adi enggo bage, enggo latih kita ngelanjutken cakap e, Enggo sinik aku jadina. Ya. Ku juma ku rumah suruhndu ka pake masker, nina. Jadi adi bage si idah tentuna, ya, contoh-contoh si banci siban kari, aku lit sada usul, ya, cuba kari sibereken, ya. Ai contoh kitik nge, mungkin labo cocok kari bas kutandu ena. Adi kuta kami, adi ulang tahun Saitun, ibereken sembako nandangi HUT e, ya. Iban ka kue tarna, reh perwakilen la nteremi, ya. Kami bage ban kami, adi runggun kami baru denga pe bage ka ban kami. Saja tahun enda lenga ban kami erkite-kiten situasi Covid enda. Ya, tahun si lewat bage ban kami. Bereken kami adi kin gula-gula bagiken kami. Sebab kas runggun kami mekitik, la galang. Jadi seadanya saja, ya. Enda tanda. Mungkin labo kira-kira termasuk mbelin pemere gereja enda. Tapi enda me tanda kami selaku si usia produktif memperdateken orang tuata Saitun. Ya, enda perlu kal. Ya, sebab megati, ya, pengajaren bas sinetron ras pengajaren i bas dunia sehari-hari la mejile kerna uga kita sikapta nandangi orang tua. Apai ka misalna rusur itampilken bas TV ah, rubat antara bibi ras permen. Antara orang tua ras anak. Jadi, si bage rupana lo, adi menurut aku, ya, aku pribadi, aku lanai bo kutonton ena. Bo kisat aku, sebab kueteh, adi sinetron Indonesia, gampang kal nebak uga endingna. Ya, uga pe bage ka nge kari banna nandena, uga pe bage ka banna bapana, uga pe bage ka nge banna bibina. Ya, ena lo perlu nari, adi banci anak-anakta kari, adi lit denga anak-anakta si banci denga ipekenna istilahna iajarken alu muli, adi banci tontonlah film-film si kira-kira mendidik, ya, film-film rohani, ya, gelah alu bage anak-anak e pe megiken ajar ras kata i bas kita, ya. Sebab kata Dibata enggo jelas katakenna, "Ajarken ras tamaken bas pedepak takalndu man anakndu, gelah gampang iinget anakndu," nina, seh kari metua ia. Jadi kuakap bage ngenca banci ituriken kami i bas berngi sendah man banta kerina, Mamre. Bujur. Ya, bujur Pandita. Jadi luar biasa kerna Kata Dibata si enggo ipesehndu man Mamre Runggun GBKP Pamulang. Jadi, ope lang kita masuk ku doa syafaat. Kuakap bagi kami ndai, ibuka kami lebe kerna sesenta mungkin tanya jawab lah sekitar dua kak. Me labo kak dalih, Pendeta? Labo, labo, cocok, cocok. Ya. Jaga menai, Pendeta. Ya, siap. Pendeta Erik, dibuka mute-nya. La kap, la kap unmute-ku, Bang. Ya, jadi apai man banta kerina senina Mamre si ate nungkun kerna bahanta i bas berngi enda sue ras si enggo ndai ipeseh pendetata, Pendeta Tarigan, adi lit kapndu si kurang jelasna kal ia, ntah nungkun atendu, ibuka kami sesenta, ibuka kami sesenta sekitar dua kalak iban kami, batasi kami dua kalak. Lit kita si nungkun? Silakan. Uga lit si nungkun kita kerna bahanta i bas berngi enda, tah enggo jelas kerina manta? Enggo cukup jelas diaken, maka kok la lit si nungkun e enggo tangkas man pendeta tanda kerina. Ya, gua nindu pertua. Akap kami, maka Pertua Bapak Riosa. Akap kami maka la lit si nungkun enggo tangkas kami kerina, enggo jelas ban pendeta tadai nda kerina bage.